Malam guys, kita lagi di mana bang? Pesawat. Di kafe pesawat. Jadi ini kafenya ini pesawat terbang terus di apa ya namanya itu? Dimodif jadi kafe. Ini salah satunya nih. Nih. Oke, selain ini masih ada lagi, ada mobil-mobil kuno. Kita lihat aja ya. Oke guys, ini salah satu koleksi mobil-mobilan yang kuno antik di kafe pesawat yang tadi. Lihat aja, lihat mobilnya. Ini nama kafenya itu Jogja Klasik. Oke guys, ini